suvetuuridel hakkab nüüd siis ? Kui tean, 8. 9. Oh shit. Miikali postituses on kirjas Miikali, aga ma arvan jah, kas 8. või 9. 1. Aga no esimesed kolm oli nagu nali, esimesed 2-3. Tegime mingi 7 showd ja... soojendus. Ja ei, me arvasime, et suvi on vaata apukurgi jooaeg, aga see oli tegelikult vale info, mis oli läbi mingite inimeste. Vaata tead, maailmas on hästi palju inimesi, kes on väga halvad milleski, aga nad väga, väga enese kindlalt, nad arvavad, et neil on nagu kompetents. Noh, et see sama vaata, et meie jaoks on veider kontseptsioon, et arst võib nagu halb arst võib ka olla, et sa ju eeldad, et nagu sa oled kogu elu, noh, taju see, mis ta ütleb, nii on, ja siis on mingid, kuule, see küll praegu tarkasi nagu, või noh, ja ma ei tea, kui palju ehitajaid, kui palju, mis iganes käkke serveeritakse inimestele mitte paha pärast, vaid sellepärast, et inimestel on, nad arvavad, et nad nagu teavad, ja meil mingites sarnaste asjadega, aga osa nagu kuskilt tekis nagu see, et sest alguses oli selline asi, et Eesti komöödia, mis ta paratamatult on see, et Eesti stand-up on, nüüd on natuke parem, aga kui ma räägin, et Eesti, noh, ma ütlen, et meie suveks lõpetasime, aga sama ma ütlen selle kohta, et Eesti stand-up ei suveks seisma, mis on nagu naljakas asi, aga kuna, noh, see monopoli värk on see, on ju, et jah, ja kuna meil oli arusaam, et suvel ei toimu mitte midagi, siis põhimõtteliselt kõiki ei seisma, maike midagi, noh, seda oli niikuinii väga palju vaiksem ja meil oli nagu see, et okei, et ma nüüd ei tee kolm kuud stand-upi vähe, et mis nagu mõttes, ja ma olen suht kindel, et Miikael oli see, kes pakkus välja, kuule, aga lõmme vaata, sest originaalis me tegime ju põhimõtteliselt ainult õues ja nagu eesmärk oli, et no keegi ju ikka tuleb, me saame mingit inimeste suunas mingit pitte karjuda. Ja... ma ikka ka ei olnud siis väga või kuidas see nagu... No nüüd mu mälu on liiga sitte, et see panna, ma ei mäleta, kus maal see maikide ajastus oli, aga ega see mitu kümend kuus on ikkagi nagu väga uus asi. Ma ei oska. Las ta siis olla, oli kuidas oli, kes mäletab seda. Aga see lähme... oli silm peast välja. Lähme küsimuste juurde. Tõsine ajakirjas. Ei, mul tuli tegenda, ainult üks tuli praegu pähe. Tahan küsida selle kohta. Comedy Estonia ja huumoriklubi. Kuidas on nagu, kuidas on reaalsus siis või võrreldes sellega, mis sa arvasid, mis juhtuma hakkab või kuidas see nagu, kuidas huumoriklubi arenend on selle üle aastaga, mis vist praeguseks siis on, olete te eksisteerinud eraldi seisva organisatsioonina? Norm, aga ega tän on kõik retakas, noh, et on mingid nagu kasvuvalud kindlasti, aga eesmärk oli nagu keskenduda rohkem ise endale, mitte panna oma energiat nii-öelda siis kogu skeene arendamisesse, et siis... selles kontekstis on täpselt niimoodi nagu läinud, et tüüpide soolod on ikkagi põhimõtteliselt kõik teevad järjest nagu rekse ja ka nagu materjali mõttes ja ka professionaalsuse mõttes, et meist osadel oli nagu vaja seda nii-öelda, no me oleme seda liiga palju ka igal pool jahunud, aga et siin on olnud aastaid liiga lihtne ja sellepärast on inimesi, kelle kas siis tase või siis mingisugune nii-öelda töövõime või enda müümise võime või mis iganes on sellest nagu väga tugevalt kannatada saanud, sellepärast, et see ikkagi organisatsioon, mis noh, siis tikku tulega taga, antke meile, anna midagi, mida oleks võimalik müüa ja me hoiame ja teeme pai ja kõik asjad, aga nüüd on ikkagi see, noh, just üks päev keegi tuli kuskil küsima, kuule, et miks need vennad suvetuuril on, et aga see on ju parem ja see on sellest parem ja see on sellest, et see ei ole aus, siis mul see ei olegi aus, see on meie
asi , mida me , et see ei peagi aus olema , see ei saa mitte kunagi aus olema . et see pole Eesti koondis selles mõttes . see , et sa , jah , see ei ole Eesti koondis , see , et sa mängid võib-olla kitarri paremini kui The Sunni kitarrimees , ta läheb ikkagi Tanel Padariga tuurile , sellepärast et tema on , see on see asi , mis nad teevad , siin ei ole mingi , see on aus , kus ma türa tünistan yeah. . et selles mõttes on üli nagu kõva mm-hmm. et ma olen kindlalt muretsenud inimeste pärast , kelle pärast ma ei pea muretsema , lihtsalt sellepärast , et mingisugusest moraalsest kohustusest ja nii mõnus on täitsa pohvi mm-hmm. vaata